Pathian hi Israel mi hna cungah thin a hung i Israel mi hna caah hin a dang tein a thinhunnak a bungh te lainak ni le caan kha Pathian nih a chiah i cucu wrath upon Israel tiah ka ti. Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak asilo sile miphun cung i Pathian thinhunnak ti zong in kawh zongah va kawh khawh a si hnga i cucu zeitik ah a si lai ti cun kum sarih harsatnak kha wrath upon Israel ka timi cu si. Zeiruangah dah kum sarih harsatnak cu Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak a si tiah ka ti tiah cun Jeremiah nih Jacob trouble, Jacob tefa temhinnak tiah a hman caah Israel hna cung i Pathian thinhunnak tiah ka timi cu a si. I cu Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak cu biatluang deuh ka chim si ahcun a ra laimi kum sarih chung i a cang te hnga dingmi Pathian thinhunnak tuzing zong ah kan relmi biakam dal hlei ruknak i khengkuar vanmi pasarih an hung lang i pakhatnak nih a khengkuar a vun bungh, pahnihnak nih a vun bungh i vawlei ah harnak a phunphun ti vialte thisen ah ai can dih lainak le rili chung i ummi thilnung vialte an thih lainak le muihnak a tlun lainak le hacang rialnak a tlun lainak vialte kha wrath upon Israel kum sarih harsatnak chung i a cang te hnga dingmi nganfahnak Pathian thinhunnak cu an si ti hi a pathumnak ah kan chimmi cu.